Tunai statement kan chuahmi he pehtlai khan i kannih CDF Hakha hi atu dothlennak kan tuah hin Kawl holh hin kan i fian bikmi cu sitcawng ti lam thum in, sitcawng pathum lam thum in kan doh i a pakhatnak cu CDM si. Voi tampi ka chim cang. Kan ralkap zong ka chimh peng hna philh lo dingah CDM cu a nemnak lam a si i power hi nawlngeihnak hi a biapi in phun hnih in kalpi tawn a si. A pakhatnak cu soft power a si, a nemmi te. I a phun hnihnak cu hard power ti si, a hakmi a si i cucu soft power le hard power hi cawh in kalpi lengmang a hau tawn i mah ca cun a nemnak lam kha i dohnak ding ca ti Min Aung Hlaing nih khin nan theih ko cu nawlngeihnak a hman tikah ningcang lo in a hman i bawi ṭhutdan hei ti bantuk hna kha pek hna, chawlehthalnak nawl a pek hna, keimah lei ah ṭang ulaw covo cu tin kan pek hna lai timi a lem hna. Kha tikah mi tampi crony an chuak, mi tampi ralkap lobby ah an chuak, Pyusawhti an chuak, kha bantuk khan an um ko hna cu. I khakha nemnak lam teng khi tikhin a lem a soimi hna si. Mizapi zong hi a kan lemnak cu nan theih ko cu, ṭhanchonak te hna te, cunin ngandam zohkhenhnak te hna, fimthiam cawnnak, har lio caan i bawmhnak hei tuak ulaw, amah lila nih harnak a kan pek i amah nih kan bawmh hna lai a kan ti cu. I kha bantuk kha mizapi nih kan i zumh cang, i cohlan kan i tim cang cu. Kha vialte kha a biapi ngai nemnak lam kan rak dohnak si CDM cu lam kan rak zawh a ngah lo, cun zung rian kan ṭuan duh ti lo, ngah hlei lo ti bantuk kha si. CDM kha biatak tein kan dirkamh peng rih, CDM lo cun ral kan tei lai lo ti kha kan ruahmi kha si. I cucu a pakhatnak i a si. I cucun a pahnihnak kha cu CDF kan ti kannih kha cu hardline kha si cang, raltuk lei kha ti, armed resistance, လက်နက်ကိုင် တော်လှန်ရေး kha si ve. Kha khan kannih cu CDF kan si ca CDF ka hei ti. A pathumnak kha cu zatlang uknak si. Ralhrang cozah kan cohlang lo, a ti hmat kan piuh lo tinak ding caah khan kanmah tein cozah kan ser ve, kanmah hmunram chungah ti. I CDF Hakha Central Council kan ti cozah kan sermi kha si. I khati khan in lam thum in kan kal i mah ah khan CDM dirkamhnak ding caah khan a biapi bikmi pawl khi ralhrang cozah rianṭuannak te, cun ralhrang cozah rian a ṭuanmi, ralhrang cozah nih a hmanmi thilri le rianṭuannak ca a hmanmi vialte, mu hriam vialte, cucun in atu bantuk i ṭhanchonak tender hei ti bantuk pawl te kha pawl kha khamnak ding kha kan rak tuah, upadi ṭha tein kan chuah. I တော်လှန်ရေး ပြစ်မှုကြီးလေးမှု kan ti, four revolutionary case tiah kan hei ti ko i, a mirang in te, mah kha kan tuah i biatak tein kan rak kham. I rian a ṭuanmi, ralhrang he rian a ṭuanmi pawl kha zei kan ti hnga, khi mualpho i public i kha ti tuah kha kan duh lo. Mipi an si, an theithiam lo i si kan ti. A thli tein a chung tein kan rak ṭuan. Asinatein kan lor chin lengmang cang mipi. Atu Hakha khuachung ah khan mizapi khi zoh hmanh uh. Ve ah tonpumhnak ah, lakphak dawr ah, chiatni ṭhatni ah CDF Hakha chiatnak chim kha kan i foih tuk cang. Kan ralṭha ngai. Sinatein ralhrang lei chiatnak chim kha kan ngamh ti lo tu khi. I Hakha zong hi mizapi an tem tuk sual lai tiah, heh tiah kan i ralrin i ti kanmah zong, raltuk zong hi sung khawh chung kan i sung. Kan tuahmi urban operation kan timi zong hi mission pakhat tete khin kan tuah. A ral zawn lawng kha ṭhi yo deuh in kan tuah i, natein nan theih ko cu a har taktak khi si, taktak cun khi bantuk khuachung in tuah kha maw? Mizapi harnak tlung lo tein kan ti. Kan in dawt hna kan ti, Hakha khuachung ummi pawl zong nan zawn kan ruah kan ti, sihmanhsehlaw atu ah khin nan kan nek chin lengmang cang. Zei ah nan kan rel zo chin lengmang cang. Hakha khuachung ah hin inn 7000 hrawnghrang kan um i, mah ah khin Hakha nan umnak bak si, CDF Hakha kan si, Hakha peng tefa hriamtlai kan si, kan Hakha luatnak ding caah a ṭuan bik kan si. Sinatein kum 5 chungah CDF Hakha caah a pe lo nan tam tuk. I ruat hmanh uh ṭha tein maw? Asinatein Hakha khuachung nan i chok luklak i ralkap pawl cu laksawng nan ṭhenhmi hna le meh nan pekmi a tam tuk. Atu khi nan cycle ruang le vei pawl ruang hmanh ah ṭukṭak tete khin ralhrang nih an in hal i an in chuhmi hna khi kum 5 chungah a tlawm bik ting 5 ting 10 a tling dih cang lai. Cheukhat cu nak tam deuh zong nan si lai. Sinain CDF Hakha ca nan pekmi tlawm tuk. Nikum ah ting 2 te tal pe cio kan ti, a pemi nan tlawm tuk hoi. Kha bantuk luklak khan nan um. Cu hnu ah ralhrang he rian nan rak ṭuan ti he tiah a miak nan rak thoh. Atu bantukin kanmah nih zulhphung tete kan chuah cutin khatin kan ti tik he nan kan soisel, nan kan thangchiat. Covo e, bangi e nan ti. Sihmanhsehlaw ralhrang nih a tuah ah an chiatnak zong nan Facebook ah nan ṭial ngam ti lo. CDF Hakha chiatnak nan ṭialmi nan Facebook phone he cun duhtawk khuachung ah nan i chok ngam, khuate zong ah nan ra ngam. Sihmanhsehlaw ralhrang chiatnak ṭial cun in khuachung ah kan i chok ngam lo nan ti, nan ṭial ngam ti lo. Nan lungput le khuaruah pawl kha kha bantuk aa thleng dih cang. Kan in dawt hna e, nan zawn kan ruah e kan ti. Sihmanhsehlaw lor in nan i la cang e, duh pawn khat in nan um cang. Atu zong kum 5 chungah zoh uh, zeitluk dah ralhrang he nan i bawm i mirum tampi mu a ṭuan kho pawl. Kan rak theih dih ko, sinain i mualphoh cu a ṭha lai lo kan ti, ralrin peknak tete kan i tuah. Cucun in kan dan kan tat khawhmi pawl dan kan tat i kan kal tikah kanmah tu kha nan kan soi, mizapi zong nih kanmah tu mi ṭhalo ah nan kan ruah. Cucaah cun atu kha zeitluk in dah thil a si ti kha i fiang uh ti bak kha kan duh. Kum 5 chung hin zeitluk in dah nan CDM pawl nih khi ram le miphun tangka an ei hmuar i anmah he rianṭuantu pawl nih an ei hmuar. Kan thisen a luangmi le sualnak a ngei lomi an kan thah nawnmi khi cu va um seh. Sianginn ah bom an thlak, biakinn ah bom an thlak, sizung zong bom an thlak, mizapi umnak inn ban ah zong bom an thlak. Tunai zong nan hmuh ko kha Halta chungkhar ning bak in pali bak in an kan liamtak kha nan hmuh ko. Kha bantuk an sualnak vialte kha cu va um ko seh. Khi vialte hmuh bu hmanh ah khin dawkaw ralhrang lei kam tu hin kan lung aa mer hnik cu. Hmuh lomi thil kong chinchap ahcun hna hnok tuk cang. Cucaah dan kan tat hna tik kanmah sual nan kan puh. Zohhmanh uh, Hakha ah khin duhtai hmu, biuha hmu thawk in vuanci choh vuanci vialte, pine hmu, khayai hmu, myone hmu, duh usi hmu cung, cun in nan CDM cheukhat a ngeta deuh zong, a sual deuhmi, a hrokhrawl kho deuhmi, vuanci le pine hmu le khi a hmu pawl i an PSO tiang in te an rum tuk cang hna ning hi khuaruahhar bak si cu. A huappi khan nan thei lo, kha bantuk biachok vai suksak nan theih sihmanhsehlaw kannih cu a chung tak in kan hmuh i mah hmanh kha a dihlak tein kan phaw kho rih lo kha. Kum 5 chungah hin ting a million in 80000 reng lo si. A ting in kan chim cun a ting in ting 8 leng reng lo pi khi si, hei tuak hmanh uh. Hakha peng tefa hi i phaw si law, Chin mi vialte zong hi phaw hmanh uh si law, kum 5 kan ei cawk lai lo. Cu tluk tam cu dawkaw anmah nih an ei hmuar dih. Cucaah cun khakha phozar cang uh si law, public bang kan i ṭhua cang lai. I ralhrang nih thimnak a tuah tikah thimnak ah vote an pe, thimnak tlamtlinnak ding ca an ṭuan. Kannih nih mizapi sawh si tiah kan ruahmi an si ti ṭung lo, ti bak kha kan ruah ko. I nu cu zung kaimi zong kan i zoh sawh ti lai lo. An ti tak lai lo tiah kan ruat hlah uh, kan ti tak cang lai. Zeicahtiah cun Min Aung Hlaing nih thimnak a tuahmi ah khan kan lungput le kan khuaruah cu fiang tein a lang cikcek cang. I piat nawn in ti kan kal a hau cang. Mi le mah kan i thleidan bak a hau cang. I cuti kan kal lo si khan cun an kan noih dih. Kanmah leitu kha ralchia in an kan chiah caah mah kha biatak tein kan kal cang lai. Atu kan chuahmi ah khan kan telh rih lomi company tampi an um. Mah pawl kha kan dawi cuahmah lio si. A biapi cun ṭuan bak lo i tangka thohmi lawng kha fak deuh kan van timi a si. Sinain civil cu an si hna caah ni 15 te hi phisinnak caan pe hna usih. An rak rat i kan ṭuan bak ko. Hihi cuka khaka kan ṭuan bak tiah tette an piah khawh ko si khan cun kan ngaihthiam hna lai. I dan tu kan tat hna lai, tat awk hnga. Asinain an rak phi si khan cun kha bantukin ṭuan bak lo in tangka ei hmuarmi an si lai ti kha kan timi si. Biatak tein kan ṭuan lai, khakha an ṭuan lai lo tiah kan ruat hlah uh, kan ṭuan cang lai. A hlan ah a thlithup in kan kalpimi kha atu cu open bak kan kal cang lai. Khati khan kan ti cang a hau i, cucaah cun mizapi zong nih atu bantuk in statement kan chuahmi kha nan i fian dingah zei ruangah dah khatin kan kal ti a si cun a pakhatnak ah mizapi nih nan rak thei bal lo. Nan thei lo i kan tuah tikah khan kanmah tu sual ah nan kan puh. Cun a pahnihnak ah cunglei nih anmah ralhrang cozah lila cunglei zong nih khin an thei lo ma kha kha a thlithup in khat khin an tuah tikah khan an thei lo, a lakin tangka an ei dihmi, an angki zala sanh dihmi kha an thei lo ma kha thei hna seh kan ti. Cun a pathumnak ah kha bantukin mipi zong nih thei lo, cunglei zong nih thei lo, kanmah zong nih khan a thlithup deuh i khati kan kal tikah kan azi kan zut khawh lo caah a luan chin lengmangmi pawl, a ei hmurmi kha pawl nih kha ei ngam ti hna hlah seh ti kha kan duh. Atu Min Aung Hlaing nih budget a chiahmi vialte khi ho tangka dah nan ruah, mizapi tangka si hi. Raltuknak a hmanmi vialte zong hi a taktak ah Min Aung Hlaing nih uknak la hlah seh law, kan ram khi khiti khin tuah hlah seh law, atu kan raltuknak vialte hi mizapi ṭhanchonak ah hman ding si cu. A tam ning hei tuak ulaw ti, kum 5 chungah hin Min Aung Hlaing nih uknak la hlah seh law, kan ram hi vanram tluk a phan dingmi khin kan ser khawh dingmi si cu, atu raltuknak kan hmanmi vialte. Cucaah cun an eimi khi Min Aung Hlaing tangka kan ei tiah an ruah men lai si lo. Mizapi tangka in kan eimi si. Kha caah khan biatak tein kan ṭuan cang lai ti kha mah pahnih kong kha tuzing ah hika hmun te hin van fianter ka duhmi si.